hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, habagat na pinakusog kang bagyong Jenny, mamamatean sa Kabikulan. Pagparada ng bihikulo sa 3rd floor kang Naga City People's Mall, may bayad na. Senior citizen, mayor, vice mayor, councilors as in department heads nagsumpa kasubagong aga antes ang saidang pagtukaw sa pwesto. Financial report, Campaign Francia Committees natapos na kanakalihis na simana. Diyos mahay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Pag-uuran amay na namatean sa manlain-lain na parte kan Camarines Sur na epekto sa buot kan bagyong Jenny. Ramon taban ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Amay kasubagong aga nakamati na ang nagkapirang parte kan probinsya nin Camarines Sur nin makusog na pag-uuran. Susog ki Arnel Samudyo kan Pag-asa DOST sa syudad kang Legazpi epekto ini kang bagyong Jenny asin ang pinakusog na habagat mamamatean ng pag-uran hasta sa aldaw na Webes. Isinabay naman kang Pag-asa DOST ang pagpaluwas kang sedang General Flood Advisory para sa Catanduanes, Albay, Camarines Sur asin Camarines Norte. Pero general libong vehicle, cloudy, then minsan may mga inuuran din ng iba man mayo. Kumaga paputol-putol yung mga pag-uuran. Hanggang sa Webes po, may mga scattered rain showers and thunderstorms. Hulita posible magdaraning pagbabaha sa harababang barangay kang Naga, pinag-alerto man ni Naga City Administrator Elmer Baldimoro ang mga opisyal kan barangay, pati na ang Barangay Disaster Risk Reduction Management Office asin mga opisina kan lokal na gobyerno na involved sa disaster response. Araw po kaniyo na may route ning panahon, pigabisuhan po si gabos na mga involved sa disaster operation plus the punong barangay, the BDRRM na maghanda po dahil maski po dahil kita gayo apektado kang bagyo pero ang uran po na nagkakausa ning pagbaha mas maray po na maantisiparan. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, si Vice Mayor Nery Diasis, ang acting mayor ngunyan kan lokal na gobyerno kan siyudad ding Naga, huli tayaon subot sa Geneva, Switzerland si Mayor Nelson Ligacion para sa sarong speaking engagement na kasumpay kang nainot na pinagdumanan ni Mayor Nelson Ligacion sa New York, partikularmente sa United Nations Forum of Mayors on Resiliency. Sa maabot na Sabado, pinaglalauman na maabot na ini digdi sa siyudad ding Naga. Sa kanya po ang satuyang alkalde na sa Geneva, Switzerland para po sa sarong speaking engagement. Ito po ning kasumpay katong pagtaram niya duman sa New York. Ito pong United Nations Forum of Mayors on Resiliency. So naimbitara naman po ang satuyang alkalde na magtaram ngunyan sa Geneva, Switzerland. Naghali po siya Sunday, mabalik po siya Friday. So Saturday po, October 7, yaw na po siya digdi sa Naga para po sa celebration kadtong National Teachers Month na ang venue po gigibuhon digdi sa City Hall. Sa iba pang bareta, Market Enterprise and Promotions Office masingil na ninbayad sa mga ma-parking kan sa indang bihikulo sa 3rd floor kan merkado publiko kan siyudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Ngunyan palang pinapatod na kan Market Enterprise and Promotions Office ang mga may sadiri ng bihikulo na mapasiring sa Naga City People's Mall. Urog na sa 3rd floor. Nasa petsa 15 kan Oktubre, may bayad na ang pagpaparada kang sedang bihikulo. Suzuki Mepo Hedmon Florendo nakabugtak sa Codified Ordinance na sa pagparada ng 2 oras mabayad ng 10 pesos asin kadagdagan na 5 pesos sa masunod na mga oras. Base po naman sa lumang ordinansa na 2004-123. Itong Codified Ordinance, iba po naman provision na sinasabi na may bayad po ang parking sa 3rd floor kang People's Mall. Ang first two hours is 10 pesos and then succeeding hour or a fraction thereof 5 pesos per hour. Tano ta pigpoproponer mi ini sa management na i-implement
dahil baka isipon na dagdag na burden ini. Pero mas pigihiling tadig di si benepisyo sa mga paratsenda sa Parabakal. Tano po, base po sa pag-aadal mi, apwera kang pag-aadal, kadakol kaming reklamong naririsibi sa mga dating parasaod na halos dahil na sila makasaod dahil si limitadong parking sa taas, igwanan ni mga permanenteng nagpa-parking. Prioridad sa mga tutugutan na magparada iyo ang ma-deliverin produkto asin si mga parasaod mismo. Sa kalkulo ni Mall Manager Florendo, may 48 pwesto ang pwedeng maparadahan sa nasabing parte kan merkado publiko kang Naga. Much as we wish na maakomodar ka boss, but igwa po ning order of priority ang magsakat. Halimbawa, ang number 1 na pwede magsakat, ito pong ma-deliver ning mga produkto. So, siyempre merkado kita, kung mayo man produkto, anong saysay kang merkado? Ang number 2, ito pong mga parasaod. Ano? So, nakapark sa mga produkto, igwa ng mabakalon, ang sunod na priority, ito mga parasaod. So, dahil naman sinasabing bawal, pwede, but you have to pay the price of letting your car stay sa taas. Dahil may ang buhay man ka merkado, yaon sa Parabakal. Sa presente, igwasubutin mga may sadirin install na saro hasta 3 bihikulo ang nakaparada sa 3rd floor. Apera pa inikan mga pribadong bihikulo na ginigibong parking area ang espasyo kang Naga City People's Mall maski mayo man sidan transaksyon digdi. Para sa One Media, TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar man ni Market Enterprise and Promotions Office Head Ramon Florendo na sa indang kakaulayon ang mga paratinda sa kalabaan kan Kalye Igualdad, Syudad ni Naga para sinda mailipat sa Riverside o sa Barisbisan kan Naga City People's Mall asin mas mahiwasan ang kalabaan kan Kalye Igualdad. Apwera kaini, bawal naman sa taas kan People's Mall ang mga nagtitinda sa paaginin kareta. Easy naman po baga na laila ang mga kareta, ang mga paratinda dyan sa Igualdad as early as 5 o'clock, nagpo-posisyon na dyan sa tinampo sa Igualdad. Sa may likod kang People's Mall, sa kuduman, sa may inutan, sa up to the corner kang Abella. Kaito po, bago ako nagtukaw kang 2011, isitabok baga na yung mga paratinda yan, as far as Puneraria Imperial, so mga taga-Kalabanga, diyan nagpipresto. So ang ginibuka to, inimbitaran ko sinda diyan sa Riverside. Nya ko digdi na kamo sa Riverside. For the next 2 weeks yaon sinda duman while we are announcing to the public na eventually masakat na sinda diyan sa Presby section, pati naman ito mga para gulay para maritatas. And that exactly happened. Ang problema ko niyan, kung tinto na si mga taga-Kalabanga diyan sa 2nd floor, ang yarao ng mga vendors digdi, ang kadaklan, mga taga-Naga na. So, we were trying to repeat the same situation. Sa iba pang bareta, ang dating apo na ni basura sa Barangay Balata, Syudad ning Naga, ang saro ng pasyaran ngunyan, asin mayo na ang maating basurang nakatambak digdi. Sa pagtatapos kan Family Week, pinaggibo digdi ang 3 walking kan mga partisipante sa ang dating Balatas Dam Site, ang dakol ng tanom nin puon nin kahoy na parte kan programa kan lokal na gobyerno kan Syudad ning Naga na Forest and Poor Mids. Sa pagbabalikan news break, mga paratinda sa Kalye Igualdad ibabalyo sa gilid kan salog. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV 48 Naga news break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist.
Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga senior citizen na matukaw bilang counterparts kan mga department head, city councilor, vice mayor at Naga City Mayor nag-take oath na kasubagong aga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. City Agriculture Officer, Mrs. Rosa A. Ricafort. Congratulations po sa Naga Boss. Sinda ang mga nailihir na senior citizens sa magiging counterparts ka mga city councilors kang Naga. Vice Alcalde ni Asis, Naga City Mayor Nelson Ligacion. Ang programang ini ang parte kang pagselebrar kang Elderly Month. Ngunya na Oktubre na pinapusog kang sarong ordinansa kan lokal na gobyerno kang Naga. Para ki Office of the Senior Citizen Affairs, Jim Reblando, maski senior citizen na, may papahiling pasubot ang sedang kakayahan. Asin mas madadagdagan pa ini. Apaer pa ini kang kadikit na honorarium na sedang mariresibin ni dakulang tabang mansubot sa pambakalin bulong kan mga senior citizen. Mahahasa pa sa inyong kakayahan sa pagpanday ng mga leta. Definitely maturo ko sinda bilang counterparts. Panturo sa pamamagi para matabangan taman sinda financially. Hindi ba gawin ganing ganaman? Si mga pang-maintenance kaya at least masagot-sagot. Idinagdagban ni City Administrator Elmer Baldemoro ng pagtukaw ka mga senior citizens sa Office of the Mayor, sanggudang panglungsod asin iba pang departamento sa City Hall ang mayong pagkakaiba sa programa ka mga city youth officials. Alagad, madurar sa naining sarong bulan. Entitled po sinda, siring man po kang city youth officials, arog man po kayan si remuneration na marireceive po ninda. Kaya lang ang pagkakaiba lang po ang city officials 1.5 month si pagtiner sa City Hall, alagad ini pong senior citizens official 1 month lang po. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, 96,000 pesos ang nakolekta kan Market Enterprise and Promotions Office hali sa plasada kan mga nagtirinda sa mga designadong lugar sa sentro kang Naga kang nakadis na Peña Francia Fiesta. Alagad sobrang namundo si Mr. Mon Florendo as sinaghagad din dispensa matapos subot magruso ang kadakol-dakol na paratienda sa Plaza Rizal kan aldaw nin Domingo kan nakalis na bulan. In terms of collection, we were able to collect mga 96,000. Dumanyan sa mga plasada, sa mga issued special mayor's permit sa mga vendors. Mientras tanto, halat na lang ni City Administrator Elmer Baldemoro ang written report kan Sanggunian Panlungsod kan Naga sa katatapos na financial report kan mga komitiba durante kan Peña Francia Fiesta.
Susog kay Baldemoro, mayo man nahiling na problema ang sanggunian panlungsod sa ginibong report kan mga Peña Francia committees. Ayo po kang nakaagi pong Wednesday sa oversight hearing kang sangguniang panglungsod si mga concerned offices po pero sa toya dahil sibot kita kadto sa SGLG evaluation nagkaigwa po ning pagpresentar sa sangguniang panglungsod and duman po ginibo si presentation kan sa indang mga report si Lambang Committee including the PNP, the PSO, pati na din po itong income na na-derive kang city on sponsorship. Entrep student kang Naga College Foundation, CBM, pinagbisto sa Business Idea Development Award 2023. Aramon taman ng kompletong details kan sa report ni Karen K. Iscaro. Sobra sa 70 mga eskwelahan as in institusyon ang naglaban-laban sa ginibong Business Idea Development Awards 2023 kan Philippine Chamber of Commerce and Industry. Naiuli kan Bicanos team ang second place matapos magpahiling ning tibay. Susog ki Ayan Maysea sarong 4th year entrepreneurship student as in miyembro kan Bicanos ang naging inspirasyon kang grupo sa pagbilog kan sa indang food products, iyo ang fish scraps o butong isda na halis sa mga coastal areas kan rehiyon. So yung naging inspiration ng aming team sa pag-produce ng product namin is yung fish scraps o yung butong isda. So, yung mga proprietors namin reside near the coastline, Kabusaw, Siruma, and Karamoan. So, nag-isip kami ng pwedeng gawin sa waste para mag-produce ng product namin, which is yung Cropex, stock cubes, and seasoning. So, para makatulong kami sa economy ng Bicol region. Sigunman ki Daniel Martin Gabo, advisor kan Bicanos team, dai naging puzzle ang preparasyon asin pagpaplano kan mga estudyante para sa saindang mga produkto na inabutin haros sarong taon. Nagkaroon sila ng pagpaplano. This is almost 1 year in the making. So this is not an easy one. No? This undergoes lots of processes, experimentation, procedures, conversion of those particular ideas na kung saan gawing kapaki-pakinabang ang buto ng isda o yung tinatawag nating dogi, maging isang produkto siya. Naisip ito ng grupo kasi kung mapapansin natin, ang Camarines Sur, Bicol Region or ang Pilipinas ay napalilibutan ng dagat. So ano ba ang naging simula namin ano ba ang pwede natin gawin na meron sa ating paligid? At nakita natin doon yung mga buto ng isda. Ano ba ang pwede natin gawin sa buto ng isda? At doon nagsimula yung aming konsepto na pinagtibay at inayos ng buong team ng Bicanos Butong Isda. Sobraman ang pasasalabat ni Gabo sa NCF President na si Mario Villanueva sa padagos na pagtao kaninin suporta sa Bicanos team asin sa College of Business and Management na sa indang departamento. Ating presidente, ang ating ever-supportive President, Sir Mario Villanueva, sabi ko nga sa kanila, napakaswerte nila. Kasi wala silang mahanap na institusyon na kung saan ang presidente ay napaka-approachable. Pwede nating hingian ng tulong, pwede nating asahan sa mga ideya, sa mga programa na makakatulong hindi lamang sa akademya, bagkus makakatulong din sa pag-unlad, pansariling pag-unlad bilang isang estudyante, bilang isang tao. So, mensahe namin sa limitadong pondo asin supply sa pagibo. Iyo ang nagpurbar sa dedikasyon kan grupo. Alagad para kay Eugene Vargas, mayong imposible pag-abot sa pagbuo ni negosyo. Honestly, yung process, yung preparation and competition, sobrang naging challenging kasi sobrang limited lang yung resources namin, lalo na in term of financial. Tapos, sobrang limited din yung time. Out of 70 participating colleges and universities among the country, naging mahirap para sa amin given na gaya dito, wala kaming camera, wala kaming anything na magagamit for the virtual presentation bago kami makapasok ng top 10 nung una. Pero nagawa nyo ng paraan through the help of different departments sa College of Business and Management. Pinagtutulod kan College of Business and Management na magkaigwanin sa diring negosyo asin mga produktoan sa indang mga estudyante mantang sinda nag-aadal sa institusyon. Karen K. Iscaro para sa One Media TV48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatutin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano,
Ako si Antoinette Eduardo Asinini, and One Media TV48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.